seçebilirsiniz. Şu anda bu şekilde oturmuş olmamız burada çalışacağımız anlamına gelmiyor. Yani ormanın içerisinde çok fazla içeri doğru gitmediğimiz sürece istediğiniz noktada çalışabileceksiniz. Doğadaki her noktaya bakabilirsiniz. Gökyüzü, zemin, ağaçlar, yapraklar, dalların arası. Mümkün olduğunca farklı yüzeylere bakmanız benim açımdan ve sizin açınızdan önemli. Şimdi yapacağımız etkinlikle ilgili şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Geçmişten günümüze aslında var olan doğadan nasıl yararlanıldı ve nereye getirildiğine dair biraz bir küçük konuşacağım ki zihninizde bir şeyler olsun istiyorum. İnsanın ilk doğayı keşfettiği andan itibaren doğadaki her bir nesnenin kendisinin dışında farklı bir işlevi olduğunu fark ettiğinde aslında onu dönüştürmeye başlıyor. Ne demek istiyorum ben? Doğada biz taş görüyoruz, yaprak görüyoruz, işte ağaç kütüklerini görüyoruz, birçok şeyi görebiliyoruz. İnsanlar bunu ne yaptılar? Taşı kaseye çevirdi, dönüştürdü. Ağaç kütüklerinden boyalar elde etti. Biz bir malzemeye sahiptik ama o bir malzemeyi biz dönüştürerek ne yaptık? Farklı amaçlarda kullandık. Ama biz aslında o malzemeden yola çıktık. Bugün sizinle hep beraber malzememiz doğa, doğadan yola çıkacağız. Hiç daha önce bulutlara bakıp şekillere benzettiğiniz oldu mu? Bunu hepimiz yapmışızdır değil mi? Ben şu anda sizden bunu istiyorum. Kendinize öyle bir nokta seçin ki baktığınız noktadan yeni bir şeyler üretmeye çalışın. Yani bulutlara bakarak koşan atları görebilirsiniz, insanları görebilirsiniz, ağaç kovuklarına baktığınız zaman dans edenleri görebilirsiniz, dalların arasından başka şeyleri görebilirsiniz. Ama baktığınız noktayı bana söyleyeceksiniz. Ya da baktığınız noktaları bana söyleyeceksiniz. Onları fotoğraflayacağız. Ardından sizin yaptığınız çizimi de fotoğraflayacağız. Göstereceğim birkaç örnek size. Şimdi mesela ne yapıyoruz? Evet, sen oradaki buluta baktın diye. Yanında da keçi suratlı. Tamam, oradan bakarak hayal gücünü kullanarak kendi çizimini oluşturuyorsun. Tamam. Ama baktığın noktayı bana söylüyorsun, ben fotoğraflayacağım o noktayı. Sonra senin çizimini fotoğraflayacağım. Hepimiz için söylüyorum bunu. Ve bunları tişörte basacağız. Ön tarafta siz mesela biriniz buluta baktınız. Bana bakınca ne görüyorsun? Birçok kişi size oraya baktığında bulut görecek. Arkanızda da siz aslında o buluta bakarak bambaşka şeyler görmüş olacaksınız. Hayal gücünüzü kullanın. Yani ama odaklanmanız önemli burada. Birbirinizin çizimine bakmayın. Birbirinizin hangi noktaya baktığına da bakmayın. Siz ormanın içinde yani bu noktalarda dolaşabilirsiniz. Kendinize en uygun hayal gücünüzü geliştirebilecek noktayı bulun. Leonardo da Vinci'yi duydunuz mu? Leonardo da Vinci'nin çok güzel sözleri var bununla ilgili. Yeni resimle ilgilenecek olan kişilere, ressamlara yol göstermesi adına çizimlerinin yanına sadece kendisi için değil, kendisinden sonrakiler için de notlar almıştır. Onun notlarından birisinde de şöyle yazar. Doğaya bakın, kayaya bakın, taşa bakın, mermere bakın, bozuk yüzeylere bakın, ağaçlara bakın. Orada o kadar farklı şeyler göreceksiniz ki bu hayal gücünüzün derinliklerine gitmenizi sağlayacak size. Siz kaosun yani dağınıklığın içerisinden bir düzen elde edebileceksiniz. Aslında icat etmenin, keşfetmenin zevkini yaşayacaksınız bu süreçte. Olabildiğince eğlenceli olacağını düşünüyorum. Buna benzer bir etkinliği başka bir grupla yapmıştım. Aynısı değil, farklı bir şeydi. Çok güzel şeyler çıktı. Sizinle de öyle olacağını düşünüyorum. Heyecan duyuyorum ve başlayabiliriz. İstediğiniz noktayı seçebilirsiniz. Boya konusunda sınırlamam yok. Kara kalem, pastel boya hepsi var. Evet evet, istediğiniz noktaya gidebilirsiniz. Hareket edin zaten. Söyleyeceksiniz. Hayal ettiğiniz orada gördüğünüz şey mi? Orada gördüğünüzden yola çıkacak. Mesela hocam ben büyük ihtimalle herkese vereceğim. Bu ağaç hocam bana yılanı da benziyor. Tamam. Şimdi buraya bir ona benzeyen yılan mı? Evet, olabilir. Şimdi mesela şöyle. Resim yeteneği. Evet hocam. Değil. Ben bunu resim yeteneğini olduğunu düşünenler hiç öyle bir şey yok. Mesela bakın. X değildi o. Ne var? Yani. Gelebilirsiniz böyle. Oğuz geliyor mu? Buradaki resimde ne görüyorsunuz? Bir insan görüyorsunuz, arkada bulutlar görüyorsunuz. Şimdi ben size yaklaşık anlatıyorum. Bu bulutların Kararını verin. Atabilen birisiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Bu şekilde bulutların Yılmaz! içerisine sıkıştırabilirsiniz yapacağınız şeyleri ya da ağaçların arasına insanları. Ya da yandan yola çıkarak o şekli bir şeye benzetebilirsiniz. Mesela insan yüzüne benzeyen taşlar. Ünlü bir ressamın
göz, kaşları bu şekilde benzeterek yapmış. Böyle kompozisyonlar çizmeye çalışıyorlar. Ya da tek bir çizim yapabilirsiniz. Birden fazla Şimdi nereden esinlendiğini önce hocana göster. O fotoğrafını çekecek. her yerde gökyüzü, ağaç, birçok O fotoğrafını çekecekmiş. Sonrasında ne çıkacak? tabii ki de yeteneğinizin emin sınırları yok. Ben şimdi bir ay var ya. Siz öyle yeteneksizim diye kendinizi asla şartlandırmayın. Şartlandırmıyoruz. Kendimiz de bunu biliyoruz. Oradan yola çıkarak o senin için bir başlangıç olsun. Ben çizdim